SDC pen MLA numor momin aphan lam theki boy Difugop College long TDC Part 1 along admission kilong dunde atharia sami atum admission kilong jiapan Karbiang long atum Council CMEM lapen hampang asong atum kirap dun jiapan katuningri NH 36 kecileng atuar pi ave kirutua sai do disang sipen National Highway asai kam atum pen claim pon bomlo Kardom adaba birta long peneli junali timungpi non birtang ton pen aju ikha bogajon MLA numor momin ardika via lam kaningja puta SDC pen MLA momin aphan lam the kiboya birta ladak katni salong birta nang pale Trok ke premier kep ang deng Karbiang long atin mus council amhang ke thek aning katalon along pachiton si hemprek ke hang ahut apran ke dam ahem asang ho aphan dihin kirap padupon hemprek ke hang ka chisong upchit ahut hemprek ka joini apran mamu chipinang lo laso pran mui ka chipinang atheke government agency joini halaso ahut congress sikachari bukajan IMLA SDC apan arichi mun ki jongke ratchari ajakong ali apan chot RSS kapin khat aling MLA numor Croisi Karbiang long along KK hijang kacharbo saiji apan bidi langno achili riklo MLA numor aning aro along bidi langno kido ajo itir number district bukajan district Srupathar district along kidunji apan pahinghang lang puta SDC asongja atum MLA momin apan arbok 2 Wosik ni payeng koida trok ani Difugop College long TDC Part 1 admission kapadusi apora hut Karbiang long along nongnam kachithang klong a college lake Difugop College hello laso college pen ajok pinangan kithekeding nangman ilopu mathasi pinangan atharia samiatum laso college long admission ki endunji aphan lojok dunlo Bon takapadusi ani bang pharo isira bang ner kep abang pu bang piatum waiting list ang bong pen bang ner kep bra bang trok atum aphan anvet ki pon Bang pharo isira bang hini atharia sami aphan ke pon peden ajok prap din pen admission kilong jiapan hampang asong doan kachirap din pen Karbiang long atin mus council kachari CM lapen higher education EM atumapan nang chingwai pidam prap din pen admission ki en long jiapan kachuning ripado ate admission jong silong le polote konat lo admission ki en dun ponon apora hut pusi alang litum kachari ji aning kyang alam than pachini omne TDC first semester bang ke piningan bangke 188 ke waiting list lo pen 188 waiting list pen ke lata kon lo 86 lagi pon la bang si ang pen 186 ke ingpar kon lo 102 is den lang lata STH imhang karbias ha khaisum side lo long le ngela so puthang ke lao 102 aphai ente kon nasi dun lang ante la so puthak sini tum ta piningan nang thanang kok lang tum thengno TDC Part 1 atum phan section kai ke section ke thak kondo do posi non section ko an phansi ki pon section mang ya section A B C D dolo dian do stame aprang prang litum karjulong ta amu bang tum hanta aprang ke seat capacity 200 do sta tuning pining an kan mang ke 150 wet pu leben laso 150 long menta absent man do absent man ta hang he hang hang pon jai si ading admission long chotlo non ki pon ke bang an atum phan si non pon admission lo non ki pon ke penangan la merit list man pon chola waiting list man ke la sabu tu pon 150 yang bong si section A B C D every section lang 150 lo do tang te non ang tu mehin ben pilo pui la si ni tu mang bong pen kala KS 8 lo ma hampang song do an tum phanta la ni admission long le tum an kin tum han nang charam man si nang charam si tu ni tum kachuning ri lo tum phan la pen ke council pen ke lang do primary EM do posi hala tu phan ani ko pisi pui halatum yong si la hampang som pen si ni tum la tum pen sinang patri pipon nang pola la tum ha tum han pudam si ni tum han la admission ma polong nang pola education minister no man Nili tuhan ang pamathat pin kan man admission ang palong labi fansi na nito mathino an nito man ke bang an Jat bes medong nang tung admission nang po admission nang wenang po ngati ke dak last lo mati sir admission dak last lo tum nasi dun lang along aprek dun Karbiang lo man bahir dami ban nasi tum dulang ren bhar dur ta bhara tum paisa la ya ta ve 2 lakh sai di mati sir lamang ke lalo nili ki puji alamang la puhen lo non jasemet pet lo dak Difu government college long athela dake Karbiang long man kaje thangna ya government college lo lapen non ga long ka prege litum nilitum duni puta thai velo
non ke bokajan ponon west carbing long pono harok hat dokmuka pun pen chenglok stami admission lablo lasi ning ka che thela da pangso difu government ko so anong ka che thang klong la dak sini tum da admission ni phansi ning che thelo la pen merit list long stami emen do not la pen merit list long emen ke do joni se long dun jibon pusini tum da ning che thelo lasi non mangi ni tum mangi long ni da masi ajat pen admission long nang po CM yam no fan lai oh lasi jasemet pen ni tum ka chuning ridia bangke athela da ke 6 sidur area posin athe 6 sidur long ke tok da do la da ke মানে 100% ang bong kada ke ST to mate 100 reserve delu pusila dak ke tok lu lasi 6 sidur ron pen lang lasi ladak carbing long autonomous council ke theke ding la pen kadog EM higher education EM jogo singing team chenglok la pen carbing long autonomous council la pen kadog we carbing team carbing long autonomous ami ladak non ni tum student akiduga ke sunglong nang pa jogon thek nang ji posini tum kadog we student tum alang tum phan sami chuning riglo NH36 kacheleng atowar pi akele khenu par pi ka jok KSC atum pen kidam tang arua chiklo ni bhai pliani kache song pon padolo labang so pi aruni bhai cap ani man ke do Central Minister Road and Transport and Highway Minister Nitin Gadkari apan panong si Bokajan SDO Civil Arideng Pinpo alo ipak pajir damlo la so pi Deputy Director alang nitum sitame na humbi si wusik ni bhai inkoira truck ani an abangke labang so tuwar mate NH36 kacheleng atowar pike no par pikadem along an mate hilik doan adim along ta kapachiklem asai pa do pon bomlo KSA asong atum pen kachisong ajok towar kasilam asai kideng kapang cheng pon theklong sining arong chipirinti National Highway asai kam asai pu pen sitame pun pen kaching kia hut prabjin pen kacheleng atowar kasalok kapatang da prangja pando desang se pensi sai klem pon po pusi pachini pon non malom so porapan birta moington pe eksena Come live, come and test drive Nissan Ministerial India. Visit a nearest dealer at Dhanbi Motors, authorized dealer of Nissan, 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 78200 Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Tarano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Vishnu Tiso 9365 454415 954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Nissan Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Ronkelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Trail, etc. Along with makeup, cosmetics,
grocery items are also available according to your needs. Atolkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputhot bertalong wangtulo Phonglokpet ovik kimi club atumpen wosiknify engkoira trok ani HSLC satlang ki unduna tumaphan karcho tereng langso LP school ahem along bangthom ke prapo thare samia tumaphan karcho asai ke padupona beta phirang kepen katni sam along beta nang pale Owikimi club amai pu Vidya Singh Hanse pen kachari pon amai along mai ki phalam the kongchun bang dai ram tok bi pensi jai pon lo kidam tang 1972 aningkan Owikimi club amhang thek det pen pinang an Phonglokpet hawar along ason kaching thura sai claim pon lo lapen kachari atuma phanta me kelang chari dun kriya jok pinang an atum doctor engineer officer MSc lapen break jam ahin anachitami paprang dun theklo pusi tok bang Joy Singh tok bi Difu Gop college than bang Ranjit Hanse lapen long sing tok bi atum chetong dun pen lam theki jai pado lason sipi ningkan plike pratroxy ata pleng det pen non hejong akimiar pu teng pon amai pulake Vidya Hanse lapen kong chun bang dai ram tok bi atum arpu deng si Phonglokpet hawar lo chari asumaratum ansu se paprang dun nang lang pu matha pon se pining suringini ra pressure cap aningkan HSLC satlang ki undun atumapan kecheng si Owikimi club pen boy pak lapen certificate pipajir pon Kidamtang busik ni phai inkoira pli ajwapur khatkati police station ki parlo angkang khatkatia longkido inut horbiha klembang morsing rathurapan brisim kangtang pen bang troksia tum rathura hem thikup along amat AK47 ahile pen tengkheng si apran karmut aphijong police atum dode sang se pen kirika khuruk asai pado pen banghinia phan kinep kang nanglong abirta phirangke anon terang pen birta nang pale Laso phi khatkati police atumla pen police abitung atum chepeng sikiri ka khuruk asai dode sang sepen bosik ni phaing koira trok ani banghini apran karmut along kacharap dun atumaphan bosik ni phaing koira pho ningwe dimapur along pen police atum neping nang damro kaching nang check banghini atum amelake Azizul Islam ata inkoira troxy ahem Balijan Khan Basti lapen Nitesh Kumar Thakur ata inkoira troxy ahem Dimapur Sevak Rio Colony Pusipang Hek Latumapan Lamhoy case number 84/2019 under section 120B 396 IPC Rotary Wing section 27 3 Arms Act Pamonsin non Hemkang Sambeng Lulapen Karjua Saita Padupon Bomlang Adaba Beta Bangkela Pansikang Tonpo Iklo Dumi Thakme Kurwang 2